Dame i gospoda, този поздрав е специјално направен за Драго Биволара. Од неговиот зет Коко Динев и неговото семејство, специјално за Драго Биволара. За најдобрија вкрапец, за Драго, оригинал од Коко Динев. Avela kaja gili taro Drago Bivolara i taro lesko semejstvo. Od Krapec pozdrav kerava me dadeske. O Drago, o džambazi, kaj si lesko roždenden, Romalen, mi familija, mastaren tumare moste. Isi man but bari familija, ka pabarav tume. Vali garmi na Drago, pak mu varvi, eftino kupuva, eftino prodava, vikna o severna i južna Bolgarija. Leksi si barva o Bivolari, o najbaro Andi Krapec. Eftino lel, eftino biknel, sicko sam postiginal, sam se izdignal. Ima žerat, kšta, palac i najkasivite deca. Vali garmi na Bivolara, pak no varvi, eftino kupuva, eftino prodava, vikna o severna i južna Bolgarija. Drago Bivolara, ti šune so vakerova. Naši perama be dade džambaze. Pa amen sijam tu tumeste. Odole si pale legendarija. Tari bari Krapec o Bivolari. O bare dumu kaku bare. Vilesko. Vali garmi na Bivolara, pak mu varvi, eftino kupuva, eftino prodava, vikna o severna i južna Bolgarija. Le šunen o Drago Bivolara, o patroni o tarikati, o zoralo baro, lele o baro, akale o Stavrete, čamen me familija. Naši pe